Pathen Lhagao Theng vilna thuphon. 6 October 2025, Monday, 7 PM at GMFDI. Transcript by Upa Mangneo. Khatna. Ka ngailut ka chate vil dingin keima ka hung tai. Nina. Nangho kipana sangin van mite le vantil te ho eilemnau, akipanau asang joi. Ahin tunia nangho na kipanau hi hoiya kon ham ti hi akihet chen jong tampi na um tauve. Keiman nangho vengtup dinga ka koipeh ka vantil te ho toh kipah khom nahi bou ve. Thumna. Hiche kipana a chu lunggil tah a hung kalsonga ka vantil ten nahin puilhung uva, na venbit uva, kipah khom a nahi uve. Mi hampha nahi uve. Lina. Tuni na kom uva thuguh sei ding tampi ka nei je. Hinlah hichu abonchan tunin na hilchen pouving kate. Akeh khat hi tunia thuguh keiman ka seipeh ding nahi uve. Ahin hiche thuguh hi keiman atahsan ho dinga bou ka deisah thuguh ahi bouve. Hiche hi na kol danga alut ding ka deipon, atahsan ho na kol a bou lut dinga keiman ka dei ahi. Ngana. Ajeh chu keima tahsanna bou hi ka lunglhaina pen ahi. Hijeh a chu keiman nangho kah a jong atahsan le atahsan lou ho kah a ka khen ding dol ahi. Ajeh chu na tahsan nauva kona hiche hinna thu hi na nei theina diuva keiman nangho dinga ka deisah ahin, atahsan lou ho ding hilouvin, atahsan ho ka deisahna ahi. Gupna. Ahin tunin keiman abonin hiche chu phong pong kating, ahin tunin hichu na chan ding kham u, keiman akimkhat bou ka peh ding nahi uve. Ajeh chu tunin abonin na jahsah uving ting, na peu leng dolsoh louva, hekim soh lou ding nahi uvin, chamkim tah a na chan theina diuva keiman ka gon ahi. Sagina. Veuvin nangho na kipanau hi keima lunglhaina na sodoh pan tauvin, tuni ka maiya tahsan jal a kipah tah a na hung u hi nangho kipana sangin keima kipana alen joi. Ajeh chu ven, pan acha thu apeh a, apa thupeh bang tah a achon ji tengle, hiche sanga kipana chungnung jo adang kipana umlou ahi. Getna. Nangho thutah a na chon tengule, hiche khel a kipana dang keiman ka neipon. Ajeh chu hiche thutah a chu keima cheng ka hi bouve. Hiche chung thua nangho na boina ho keiman ka hesoh in, hiche suhlhepna dinga keima hatchungnung na Pathen u keima o ngaipha uvin. Kona. Veuvin keiman hiche mipa tahsa ka jah masangin keiman koi ka hin sol em? Vantil gilou ho keiman na thunoi uva ding le na kengto uva na chutphau ahi ti vetsahna keiman ka hin solpeh nahi lou u ham? Veuvin tunin nangho kah a hiche hi na kisuhlhap u angai je. 10na. Tahsa thudol phong ding le amaho na chung uva na melmate ho, mangcha a tohgon anei ho, athilgon ho, na chung uva thilse agon ho kiphong ding, kiphongdoh dinga keiman ka hin solpeh nahi lou u ham? Ahin keiman ka na seisa bangin, hiche tahsa mangcha in keiman vantil gilou ho jong ka na sol in, hiche chu keima phatsahna tah a bou keiman ka sol u ahi bouve. Amaho chamtah a hiche amanchah u hilouvin, keima thusah a bou hiche tahsa hi mangcha a keiman ka hin sol ahi bouve. 11na. Ahin keima hatchungnung na Pathen u, ka kitepna thon pontin, keiman ka thuseisa ho le ka kitepna ho jong khatcha thon pontin, keiman hiche tahsa sunga ka na phon ma bangin, hiche tahsa a hin vantil gilou alut kit ding keiman ka phal pon, ajeh chu keima atheng kahin, aboh toh um theilou kahi. 12. Ajeh chu keima chonset toh kilhon theilou hel kahi bouve. Ajeh chu keiman hiche tahsa mangcha a nangho kavil tah ding jeh in, hiche vantil gilou ho chu alut kit diu keiman kaphal talou ahi. Ajeh chu hiche vantil gilou ho hiche tahsa lut dinga kaphal talou le mun danga adang khat jahthei keiman kaneilou dinga nagel u ham? 13. Hiche tahsa keiman kajah tah ding jeh a vantil gilou ho hiche tahsa sukha dinga keiman kaphal talouva, keiman kasuhtheng ahitan, ajeh chu keima atheng kahin, hiche tahsa jong athen angaije. Vantil gilou hinsol jong keima kahin, hiche tahsa suthenga ngailutna hung vil jong napau keima kahin, hiche vantil gilouvin amanchah thei talou ding jeh a adang hin mangcha a hinsol jong keima kahi bouve. 14. Ajeh chu hiche thudol a thu hettohsah dinga keiman hinsol lou hileng, nangma ho hina a ipi nakihet diu ham? Hiche vantil gilou ama tohgon ho phong dingin keiman kavantil ho jong kaphal pon, nangho kachate jong koima kaphal pon, lei jouse kang sunga ama cheh kiphong ding ahi banga, ama tohgon cheh kiphon photchenna a keiman ama tah kahung kiphonsah ahi bouve. 15. Lei jouse ka angsunga kiphong ding ahi bangin, hiche thupeh hi keima thupeh ahi bouve. Hiche hi nanghon namihem hinau lunggel in nagel uvin, nakisunoh phago uvin, nakisuboi gam uvin, hiche chu nakisah boipi lou diu ahi. Ajeh chu keima thilgon ahin, nangho lungthim sunga melmapa jo teina dinga tohgon anei ahi bouvin, hiche chu nakijosah lou diu ahi. 16. Ahin keima eitahsana kathua ding ho mi hampha ahi, nahiuve. Ajeh chu hiche laimun sangin van muna nachan diu kipana atamjoi. Hiche kamanchah tahsa gollhang Ned Robert hi nanghoa kona namitlhi uva nataopeh nau angaicha in, hiche nataona ho jala keiman hiche tahsa mangcha a kavil thei nahiuvin, nataopeh hat u angaijin. Tahsa nangho taopehna jong ngaicha ahi. 17. Hiche tahsa hi amihing lunggel atha thei jing ding chu keima dei ahi. Ajeh chu mihing lunggel athi chana chu keima loupina amu be cheh ding, amu be cheh jing diu ahi bouve. Tunin nangho kipah uvin, nangho kipah uvin. Ajeh chu hiche gal hi nanghon najo u ahipon, kathupeh nanit jal uva kona kavantil Michael in najopeh u ahi tabouve. 18. Tuni nangho dinga galjona keiman kahoupina thu, vaihompa, Thutan Vaihom ho, bung 7, chang 1 apat chang 25 nasim lhah u angaije. Thutan Vaihom ho, bung 7, chang 1 apat a 25. Jerubbaal kisahpa Gideon le ama panpi mipi chu abonchauvin akimatho jal un, Harod twinah komcha ngahmun akisem tauve. Midian mite ngahmun chu Moreh thinglhang koma phaicham lai chu ahitan, amaho din asahlam u aga hi. Pakaiyin Gideon henga aseijin, nalhonpi miho hi atam behseh jeng tauve. Keiman nang khut a Midian mite pe jeng jongleng Israel te hi keima dounan hung kivahchoi uvintin, hitia asei lo diu, kaban thahat in eihuhdoh ahi, ati lo bep diu ahi. Hijeh chun tun mipi jah a din khulhang samin lang hitin seipeh in, koi koi hijongle akicha behseh a, akiti hot hot a um chan chu a in lama kile jeng hen, tin seipeh tan, atile Gideon chun apatep a ahile mihem 20,000 akinungle uvin 10,000 bou adalha tauve. Chang 4na. Hiche jong chun Pakaiyin Gideon jah a asei kit in, tun jong mipi hi atam lheh nalaije. Twikhuh phunga puisuh inlang, hikoma chu keiman nang dia amaho hi kapatep ding ahi. Hikoma chu keiman hichepa hi nangtoh kilhon ding ahi kati penpen nangtoh kilhon ding ahije. Koi hijongle hichepa vang hi nangtoh kilhon theilou ding ahi kati chan chu che theilou ding ahi, ati. Chang 5. Hijeh chun Gideon jong mipi chu twikhuh a apuisuh tai. Hichun Pakaiyin Gideon jah a ahin seijin, nangman koi koi hijongle uicha twidon banga aleiya litho chengse achoma khendoh inlang, chule abohkhuma chiptho chengse jong achu achoma maman khendoh in, ati. Hichea hin akhut a twi sohdoh a, aleiya litho chengse chu mihem 300 ahin, adang sesen abohkhum in achiptho uve. Chun Pakaiyin Gideon jah a aseipeh in, hiche mi 300 akhut a twi bah tho chengse toh hin keiman kahuhdoh uva, chule Midian mite chu nangma khut a kapehdoh ding ahi. Midang jouse chu abonchan a mama in lamcheh a nungsol tan, ati. Chang 8. Hijeh chun Gideon in midang ho atwi thol jouse le asaki pengkol jouse chu akhut uva konin alahpeh in, hiti hin abonchan Israel chujatpi chu amama in lamcheh a alesol soh keiyin, mihem 300 sehseh chu bou akikhen tai. Midian mite ngahmun chu Gideon noilam phaichama chu kisem ahije. Hiche jan mama chun Pakaiyin Gideon jah a aseijin, kipat inlang angahmun u khu gadalkhum tan, ajeh chu keiman nangma khut a ngahmun kapehdoh nahitai. Chang 10. Nachangseh a chesuh ding nakichat behseh ahile, nalhacha Pura kipui inlang chesuh lhon tan. Nangman Midian mite kihouna gakijahdoh in natin, chutengle nabantha hatdoh intin, konsuh a ngahmun gadalkhum ding nangachat jeng ding ahi, ati. Chuphat in Gideon jong alhachapa Pura akipuijin, ngahmun ngana ngahmun pam chuna sepai manchah kipatna dingpa umna kom geijin ahung suh lhon tai. 12. Midian te ahiuvin, Amalek miho ahin, chule nisolam mite ahiuvin, abonchan khaokhote bangin ahon ajangin phaicham ana kitit cham chei chui jeng uvin ahi. Asangongsa ho jouse jong chu atam behseh jengin, twikhanglen panga nel dijat bangin simjou hoi hilouvin, akitit cham jen jun jengin ahi. Gideon ahung valut lut chun vetan, mi khat in agolpa jah a amang ana seije. Aman, amang seipan hitin ati, ven, keiman mang khat kamat in ahile, vetan, sakol changa kisem changlhah lhon khat Midian mite ngahmun lailunga ahung kilih lut in, chule ponbuh geiyin ahung kilih suhpeh jengin, ponbuh ahin lih khah phat in ahin sep khup in, ahin sep khan ahile, aponbuh jong alhu jengin, akhup athalin akileh jengin, chujouvin akipha mah deh jenge, ati. 14. Hichun agolpan adonbut in, namang hi imacha dang ahipoi, Isak mi Joas chapa Gideon chemjam namang mat ahibouve. Ama khut a chu Pathen in Midian mite le asepaiteu aboncha apehdoh hitabouve, tin aseije. 15. Gideon in mang kisei le mang kile na ajah phat in Pathen akilhaijin chibai aboh tai. Chuin ama chu Israel te ngahmun a ahung kinungle kit in aseitai, kipetdoh loijin, ijeh inem itile Pakaiyin Midian sepaite aboncha nangho khut a apehdoh ahitai, ati. Hitichun Gideon in sepai 300 chu loi thumin ahomkhen in abonchauvin akhut uva saki pengkul le twithol akiusa chu akichoisah sohkeijin, twithol sungdunga chun meisel akidetsah sohkeije. Chuin Gideon chun ajah a aseipeh sohkeijin, kei neihin veuvin lang, kei bol bang bangin hin bol uvin, vetan, ngahmun pamchin kaphah teng, keima bol bang bang nahin bol cheh diu ahi. Kin, 18, kin saki pengkul kamuhna kalhonpi hon jong amu teng ngahmun kimvel jousea kona nanghon jong nahin mut sohkei uva nahoh diu, Pakai ding le Gideon din tia nasap cheh diu ahi. 19. Hitichun jan khangkim dontah in Gideon le alhonpi sepai 100 chu ngahmun pam china ahung kitol uvin, akivet toh soh kei phat uvin, saki pengkol amu soh hel uvin, akhut uva achoi u tuithul kiu chu avoging soh kei tauve. 20. Chutah chun mi loi thuma kiloi sese in abonchauvin saki pengkol amu cheh uvin, akhut uva akichoi u tuithul kiu meisel akidet cheh un, akhut jet lamin mutging ding saki pengkol akidop cheh uve. Chutichun ahoh cheh uvin Pakai dingin, Gideon dingin chemjam panun, tin asam tauve. 21. Abonchauvin ngahmun kimvel a chun ama ama dinmun cheh a ading det cheh uvin ahile, Midian sepaite ajam uvin aka le ajam atho tauve. 22. Israel ten saki pengkol ahin mut tauvin, Pakaiyin Midian sepaite chu khat le khat akisat tosah in, asepai pumpi chu akidou tosah jeng tan ahi. Hijeh chun Midian sepaite chu jam atin ajam un, Beth-shittah chan geiyin, Zererah gei, Tabbath le Abel-meholah gamgi sung geiyin ajam lut peh uvin ahi. 23. Chutah chun Israel mite Naphtali phunga mi jouse, Asher phunga jong chule Manasseh phunga miho jong akikoudoh soh keiyun Midian mite nung adelpeh tauve. Gideon Ephraim phung, Ephraim thinglhang gamsung muntina mi asolin, hitin agaseisah e, Hung konsuh uvin lang Midian mite hung nojam uvin, Beth-barah le Jordan vadung geiyin atui jouseu hung lahpeh loiyun, agatisah tai. Hijeh chun Ephraim mite abonchan akikoudoh soh keiyun, Beth-barah le Jordan vadung geiyin twiphung jouse alahpeh tauve. 25. Amahon Midian haosate chapa ni Oreb le Zeeb chu aman tauve. Oreb chu Oreb songpi phung athat uvin, Zeeb jong chu Zeeb lengpa theichilna muna athat tauve. Hitia chu Midian mite anung delpeh u ahije. Oreb le Zeeb luchang teni chu Jordan gal lama Gideon henga ahin polut peh uve. Pathen in thu phatthei boh peh u hen lang. Tunin keiman hiche thildohna hi kamipa Pu PS aseina hi. Eihin donbut in, neihin donbut in, neihin donbut in. Keima hingjing hatchungnung na Pathen, vanlal touna touva seraphim ten atheng, atheng, atheng tia eivahchoi chimlou u, hingjing hatchungnung na Pathen u, keima kitepna ipi thonkhah em? Tunin 19, tunin kamipan keima neihin donbut in, kakitepna ipi thonkhah em? Pu PS in adonbut in, athonkhah poi hepa, kakipah e, atin ahi. Tunin hin donbut in, keima hingjing hatchungnung na Pathen u, kakitepna ipi athon umkhah em? Pu PS in adonbut in, athon umkhah poi hepa, kakipah e, galjona neipeh, atin ahi. Keiman nagalmite a kona inchi khat jong nakichonsah ponge katina, inchi khat jong najama nakichonna umkhah em? Neihin donbut in, Pu PS Haokip in adonbut in, aumkhah poi, kajam poi, kakipah e pa, neihuhbit jing uve, atin ahi. 20na, tunia keima thupehna nit jal a, keima kakitepna, namelmate a kona najamsah ponge tia kakitepna ipi athon umkhah em? Tunin nasepai ho 100 lah a adang nung sol inlang, 10 koi jongle chun imacha aboi ding umponte. Ajeh chu nangma sepai ho sanga keima sepai ho atamjoi. Pu PS Haokip in, adih e hepa, nangin neisatpeh u ahibouve, keiho thahatna ima umpoi, atin ahi. 21na, hiche thil hi nangma phatna le bolphat jeh a keiman kakoi ahipon, ngailutna a kathupeh, ka-o tahsan a kathupeh nanit jal a, ngailutna a keiman hiche thil hi kakoipeh nahibouve. Tunin nangho atahsan lou hon, ipi iti Pathen dihtah mong ahile, kamipa ahi tia atumbeh a, iti ahoupi thei ding ham tia atahsan lou aume. 22. Nangho atahsan lou ho, ana ngaiphauvin. Nangho atahsan lou ho, tunin ngaiphauvin. Keiman leng khat katun ding teng, lenggam khat le lenggam khat akinah a, lenggam khat katundoh ding tengle, keiman amipi kahoupi pon, ami jouse kahetsah pon, katun ding leng chu keiman kahoupi ji ahibouve. 23na. David katun dingin keiman amipi ho kahoupi deh pon, David chu keiman kahoupi ahi. Katun ding leng chu keiman kahoupi le, keia dinga alhingset ahi. Keiman katundoh kamipa kahoupi ahi. Nangho danthu them kisa le, he le ching kisa a, achihna kisong hon ana ngaiuvin. Nangho danthua napanna mama uva chun, adan a chun nakipal tauve. 24. Leng katun ding tengle keiman mipi o le amipi ngaidan a leng katun ahipon. Keiman katun ding chu kami, kaleng katun ding tengle keiman katun jing ahibouve. Ajeh chu nanghon leng nakilhen diu hile, nakilhen khel diu ahijeh in, keiman kalhenpeh ji ahibouve. Ajeh chu keima lungsung lam vepa kahin, keiman nangho dinga apha chu keiman kahet thei ahin, lungsung lam vepa keiman kalungsunga kona kavetna kalhen ji ahibouve. 25. Israel leng kalhen dingin jong keiman amipi kilhen katung deh pon, Saul hilouvin David joh keiman kalhen ahi. Hiche ma banga chu keiman jong nangho dinga lungthim lam vepa hingjing naphethen uvin, alungthim kavetna nangho dinga kalhendoh kamipa ahi. Nangho dinga alhingset ahi. Keiman kalhena kaphatsah chu nanghon jong pha nasah diu dol ahi. 26. Ajeh chu nanghon kilhen leu chun kilhen tuh pouvin atin, hiche lai muna ka-o jong japon tin, hiche lai muna ka-o jathei lou nakilhen khah uva ahile, tuni hiche lai mun dung jong hi nangho dinga thisan lonna mun hiding ahibouve. Tahsa kanam deilen Israel leng dinga David kalhen banga, keiman kamipa hi nangho dinga keiman kana lhendohsa ahitabouve. 27. Ajeh chu keiman tunin nangho mi tampi asanga soma simin ka-o najah u hi kakipah nan, hinlah asanga soma amipin ka-o najah sang uva, keiman kalhendoh kamipan ka-o ajah hi hamphatna tamjo ahi. Tunin nangho kipah uvin, nangho kipah uvin, nangho kipah uvin, ajeh chu vantil theng ho hattah Michael vantil kakoiyin, nangho dingin lhang asamin, hiche nam mite dou dinga kipan nam koi um ham? Hiche nam mite dou ding koima umlou hitam, tin akihanlah in lhang asamin, ajeh chu hiche nam mite chunga hi keiman thahat tah kaso jing ding ahi, tin asam jingin, hiche nam mite chunga hi thaneina kamanchah dinga Pathen in eipeh a, eiphalpeh ahitai, tin asam jinge. 28. Nangho kipah uvin, Michael in hiche kiu bou ahipon, nangho kipah uvin, nangho kipah uvin. Ajeh chu keima hiche nam mite dinga hi tahsa gal jopeh ding le huhdoh ding bouva hung kahipon, lhagao gal Satan toh kidintena lhagao gal jong satpeh ding le lhagao sochatna anei theina diuva hiche dinga jong keima hung kahi, tin asame. 29. Hiche kiu bou ahipon, tahsa bou gal jou dinga hingjing hatchungnung Pathen in tha eipeh ahipon, lhagaova jong vantil gilou ho nachung uva thilse lhunsah dinga kona huhdoh dinga gal jopeh dinga keima eihin sol ahi. Hijeh chun nangho kipah uvin, tahsa gal bou hilouva lhagao gal jong jopeh dinga keima eihung kisol ahi. 30. Ana ngai uvin, veuvin ana ngaiyun. Hiche hi ahi thuguh chu. Koima cha namdang chunga keima hingjing hatchungnung Pathen in Michael vantil kakoipeh pon, ipi jeh a keiman nangho nam mite dinga tahsa le lhagaova galjopeh dinga hiche Michael vantil hi kahin solpeh ham, nanghon nahepouve. 31. Tun veuvin, kalhachapa le kamipa Evangelist Thanglensei aseina ahi. Hiche khutna hi keiman thaneina anga agup tia sim hitalouvin, hiche akhut angapna chan chu, hiche akhut angapna mun chana vantil gilou ho kicha a jam uva penga jam diu ahi. Hiche tahsa chunga angapna mei hipontin, nagam sung uva angapna le alona mun chana keiman kalhagaova kavantil Michael kasol ding ahi. 32. Hiche chun tunia tahsa gal naneilou tobang uva, lhagaova jong gal nahin jopeh uva, lhagaova jong gal nahin neilou diu ahi. Ana ngaiphauvin, ana gelphauvin, ana ngaiphauvin, hiche hi ahi thuguh chu, nangho chunga Michael vantil kasolpeh a, gal kajopeh ham ti nanghon nahechen pouve. 33. Hiche tahsa gal a kajopeh u guh hilouva, tahsa phattheina ho le gal kajopehna ho sangin, keiman nalhagao u ka-it jon, tonsotna nasochah nadiu, nalhagao u keiman ka-it jo ahin, hijeh a chu keima nam deilhen nahi jeh uva, tahsa jong lhagaova jong namanthai diu keiman kaphalpon, hijeh a chu kanam deilhen kangailut kachate, tahsa le lhagaova keiman huhdoh dinga kavantil hatpen Michael kapeh nahiuve. 34. Namdangte chunga kalunglheina kimangcha kalhacha jong aumnan, ahinlah koima nam chunga hitobanga thaneina thahatna kakoikhapon, Michael thaneina jong keiman koima kakoipeh pon, hiche thuguh hi nanghon nahethem thei pouve. Tahsa gal kajopeh jong thupi sa hih uvin, lhagaova kaumpina jong athupi dehpoi. 35. Hiche ho sanga chu kanam deilhen kangailut kachate nahinau, ijakai ngailutna jal a hung kon bou ahi. Gal kajopeh u jong thupi sa hih un, lhagaova namanthah louna diuva Michael kapeh jong thupi sa hih uvin. Hiche sang chun kangailutna hi thupi sah uvin, ajeh chu hiche thil ho chu napau keiya kona ngailutna jal a hung kondoh ahi. 36. Tunin napau keiman kangailut jal a kachate, kangailutna a kona hung kondoh thil ahibouve. Vannoiya dinga kathu kapeh hiche sunga khu achungnung pena keiman ipi kakoi em? Bible aseina hi. Ana ngaiphauvin, thutah a chon jong ahinai, thenna jong ahinai, thupeh a hin jong ahinai, keima lunglheina dinga vahchoi lasah jong ahinai. Ahin ngaiphauvin, athupi pen le api pen chu hiche hi ahi. Keiman kangailutna hi nangho dinga athupi pen ahibouve. 37. Ajeh chu keima ngailut kahin, tunia nachunguva thil katoh ho jong ngailutna a katoh ahibouve. Keiman nangho kangailut bangin, nangho khat le khat kingailu uvin. Nahinna pumpiu, nalungthim pumpiu, nahinna jouseuva keima neingailut u chu keiman kadeipen ahi. 38. Tun nangho kipah uvin, ana ngaiphauvin. Hiche hi thuguh ahibouve. Keiman kalhen nahinau le kacha nahinau photchenna a, keiman hiche Michael thahat tah tahsa jong, lhagaova jong, keiman nangho navengbit diu le gal najopeh diuva keiman kahin sol ahibouve. Hichu kalhen nahinau, ngailutna kacha nahinau photchenna ahibouve. 39. Tunin hitobang tah chun hiche kami manchahpa Evangelist Thanglensei seina hi. Hiche akhutna kona hiche thahat tah potdoh ding jong hi vannoi mite koimacha koma kakoi khapoi. Ahin nangho mi hampha nahiuve. Keiman kangailut nau le kadeilhen kanam mite kangailut jal uva nangho nam a dia keiman kapeh nahi, ahibouve. 40. Ajeh chu keiman kanam deilhen chu namdangte sanga kasuhhatna, kachoisanga, katahlang ding chu keima kin ahi. Tun nangho nakipana diuvin, galjona la a nasahpi diuva keiman kahoupina. Psalm number 31, chang 1 na pat 24. Chua hi Pathen in Labu ati ahi. Labu bung 31, chang 1 na pat 24. Nasim lhah u ngaije. Labu bung 31, chang 1 a pat 24 sim inge. Vo Pakai, nanga kiselna ding hol jing kahi, neijumso hih helin, nadihna jeh chun neihuhdoh in. Chang 2, kaheng lama nana beng hin sungin lang, kintah in neihuhdoh loijin. Kei din kakiselna songpin hung pangin, eihuhhing dingin kulpi dettah in pangin. Chang 3, nangma kakiselna songpi le kulpi nahi, namin khohsah jalin neilamkaijin neipui len. Chang 4, kei dinga guhthimcha kikam thangkol a konin neihuhdoh in, ajeh chu nang kei kiselna nahije. Chang 5, nangma khut a kalhagao kape, vo Pakai, kitah jing Pathen nahin, neilhatdam tai. Chang 6, panna bei milim doi kisemthu ho khohsah te chu nangman nahot lheh jeng ahin, kei vang Pakai a kingai kahi. Chang 7, nalungset longlou jeh in keima kipah thanom inge, ajeh chu kagenthei hesohna namun, kakidoupi jong namelchih jinge. Chang 8, kamelma khut a chun neipedoh hih in, neipedoh hih laije. Kapansatna ding mun jong, mun jeng jong lentah a neihoipeh e. Chang 9, vo Pakai, neilungset in kagenthei lheh jeng tai. Kagim genthei behseh jengin kamit jong achopai ding ahitan. Kalhagao le katahsa geiya baipai ding ahitai. Chang 10, kahinkhon gim hesoh jeng kathoh in, kahin kumkho jong hahsatna jengin kamange. Kagenthei behseh phatnin katha abeipai tan, kagu kachang alhong lhapai ahitai. Chang 11, kakidoupi ten kidah deh neimu uvin, ka inheng kagalveng din jong luhsusu kaume. Kakihetpi chengsen jong tijat nan eigel tauvin, kholai dunga eitohkha hon eijamsan soh tauve. 12, kalungthima athisa bang bangin kakigelin, leibel kivokehsa tobang kahitai. 13, mi tamtah in eihouset set jeng u kajan, jet le vei a tijat jatna jeng aseijun, kei douna dingin kithon thilgu agong gong uvin, kei thana ding jeng thil angaito uve. 14, vo Pakai, nanga kingai kahin, nangma ka Pathen nahi kati. 15, kaphat jouse nang khut a um ahin, kamelma eibol gilou khut a konin neihuhdoh in. 16, nalhachapa chunga namai salvah in, nalungset longlouvin neihuhhingin. 17, O Pakai, nahenga taotao jeng kahi, neijumso hih helin. Migiloute vang jumso soh keijin, abonchauvin paomo lhin noimi gam chon uhen. 18, midih chunga hamhoi tho jouse chu paomo helin nephu guliuvin um uhen, kiletsah hoi tho jouse chu. 19, nangma gingte dinga kikhol naphatna chu itobang thalhingsetna um hitam? Mihem chate mitmu dinga nanga kiselte dia naphatna kipodoh chu ijat pha hitam? 20, nangin amaho chu nalim noiya nasel jingin, mihemte suhlong louna dinga nakoije, mi houset theilou helna mun nalim noiya nahoidam jingin ahi. 21, Pakai chu nunnom hen, aman kidangtah in alungset longlou eimusah in, galten khopi aumkhom nauva kaum petnin, kidangtah in eilungset e. 21, katijat behseh phatnin ken jong kaseijin, namitmua kona gamlatah a eidel mang u hoitai kati. Ahin nahenga panpina kathum phatnin, nangin kathum chan neijahpeh kit nai. 23, amitheng jousen Pakai ngailouvin, mi kitah chu Pakai in ahoidamin, kiletsah tah a chon vang chu lhingkeiya alethuh jin ahi. 24, hat uvin, lungthimin, hang uvin, nangho Pakai ngah jing mite. Athutheng simnau Pathen phatthei eiboh peh uhen. 41, hiche thupeh hi ajop tei ding le anit tei dinga keiman kamipa thupeh kanei ahi. Kamipan hiche thupeh hi angaito ding le ajui tei dinga keima thupeh ahi. Nehemiah bung 2 chang 1 apat 20 nasim lhah u angaije. Ana sim pan u hite. Hiche laiya hi keima lengpa Jehoiada ma ana pang kahije. Artaxerxes lengpa leng chankal kum 20 lhin kum Nisan lha sungin lengpa anga ju akitun phat chun ken jong ju chu kadomin lengpa kagapetai. Lengpa angsunga hin keima kalunghimo kha ahi hile. Chang 2. Hichun lengpan jong kajah a aseijin, nala nana pon, ipi dinga nangma namai ngui aham? Hiche hi imacha dang jeh ahipoi, nalungthima lunghimona nanei jeh ahibouve, eiti. Chuphat in kei jong kakicha behseh jeng tai. Chang 3. Lengpa jah a hin ken jong kasei jengin, lengpa hing sonin, khopi ahin kapu kapa te lhankhuh jouse ahin. Chang 3. Ahin, kulpi kelkot jouse le lamei in kavamsoh a, um soh ke a, ahom kiva kijam soh ta, ipi dinga kamai ngui da ding ham, kati tai. Hichun lengpan jong eidonbut in, chang 4na, ahile ipi pen nathum nom ham, eiti. Chuphat in kei jong van Pathen henga kataovin, chang 5, chuin hiti hin lengpa chu kadonbut tai. Lengpa, nalunglhai ding ahi a, nangma mitmua nasohpa hi lungset theidol kahile, Juda gama neisol inlang, kapu kapa teu lhankhuh umna khopia chun cheng ting, gasapha kit tange, kati. Chang 6. Lengnu jong lengpa koma atoupet ahin, hiche hin lengpan eidonbut in, itih chan geiya agatham ding hija, chule itih phat le nahung kile kit ding ham, eitin ahi. Hitobanga keima soldoh ding lengpan adei phat in ken jong phat khat katipeh tai. Chang 7. Hijeh chun lengpa jah a kathum pai kit in, lengpa, nalung alhai dinga ahile, luipi gal lam gamkai sunga gamvaipute henga lekha neithotpeh in. Juda gamsung kalhun kahsea amahon eihen oh louhela kache paipai thei nadin neibolpeh tan. Chang 8. Chujongle lengpa dinga gammang lah thing jouse ngah a pangpa Asaph henga jong lekha khat neithotpeh inlang, ama hin houin kelkot golvaiya pang ding thingjol le khopi paljol a pang ding thingjol jong, chule keima pansatna ding ina pang dingin in thil jong eipeh theina dingin neiseipeh tan, kati. Keima chunga ka Pathen banthahat chu phatah a vaihom jing ahijeh in, lengpan jong kathum thum chu eipe tan ahi. Chang 9. Chujouvin kei jong luipi gal lama gamvaipute henga kahungin, lengpa lekha thot chengse chu amaho kapetai. Lengpan keima chu sepai lah a vaibol a pang ho le sepai sakol tou them ho toh eina sol tai. Chang 10. Ahivangin Horon mi Sanballat le lengsoh a pang Tobia kitipa Ammon mipan hiche thusim hi ajahdoh phat lhonin, ajah lhon phatnin, hitobanga Israel chate khantouna dinga thil ngaitoa mi khat ahung jing hi alung lhaimopi lhon tan ahi. Kulpi pal kaipha kit dinga Nehemiah chun mipi atilkhou. Jerusalem khopi kahung lhungin, ni thum kani chong tai, 11, 12. Chuin jan laiyin kathouvin, kei le midang phabep kahiuvin, ahivangin ka Pathen in Jerusalem khopi dinga eibolsah nom thusim chu koimacha jah a kaseidoh hih laiye. Khopi sunga chun gancha khatcha beh jong akilulah poi, keiman touna kahin nei seh seh chu gancha um ahi bep e. 13. Jan laiyin kapotdoh in, phaicham langa kelkot lampi chu kajuiyin, Sial twikol lampi kajui peh in, ehbuhna kelkot phung geiyin kache peh tai. Hichea hin akivachimsa Jerusalem pal jouse akikholtoh soh keiyin, mei kavamsa akelkot jouse jong kavetoh soh keiye. 14. Chuin twina akelkot phung geiyin kachen, lengpa twikol geiya kavahlut tai. Ahin hichea pat hin katouna gancha chepaina thei lampi a-ong tapoi. 15. Hijeh chun janlai jin kahung kile kit in, phaicham lam kahin hon, ahivangin palho chu kahin khol pheiphei jin ahi. Hitihin kahung nung kit in, phaicham kelkot phunga kahungin, kahung kile kit tai. 16. Hichea hin vaipola pang ho chun hoilama che kahi a, chule ipi kagabol ham ti ahedoh pouve. Chule keiman jong Juda mite hiuhen lang, thempu ho hijongle, milen milalte hiuhen, vaibol thuneiya pang ho hile, hiche natonga pang ding midang dang ho geiya chu kaseipeh louhel ahije, ahive. 17. Chujouvin keiman amaho jah hin kaseidoh tai. Itobang gentheina chukha ahiuva, itile Jerusalem khopi ahom kiuva kijam jenga, akelkot dung jouse jong meiyin akah vam hitam, ti nangho namusoh tauve. Hitobang tah a vetda i um um jeng louna diuvin, hung uvin Jerusalem kulpi pal kai phakit tau hite, kati. 18. Hichea hin keiman thilpha bol dinga kachunga Pathen akhut alap jeng thudol le lengpan kajah a ana sei thusim ho chu abonchan amaho jah a kaseipeh tai. Chutah chun amahon jong kipatdoh jeng u hitin Jerusalem sapau hite atiuvin ahi. Hitobang tah hin amahon thilpha bolna din bantha ajiuvin ahije. 19. Ahin hichea hin Horon mi Sanballat le Ammon mi soh a pang Tobia toh, chule Arab gam mi Gesem kitipa chun ajahdoh phat uvin, athum uvin keiho eidaicha vei uvin, nahsah mo tah in eibol tauve. Chujongle hitin aseijun ahi. Ipi ngaito nahiuva nanghon itobang thil hi nabol u ham? Nangho hin lengpa douna na natoh u khat hitam, atiuve. 20. Hichun ken jong amaho chu kadonbut paijin, chule ajah uva thu hiche hi kaseije. Van Pathen in keiho hi eikhantou sahsah jeng diu ahi. Chule alhacha pang keiho hi kakipat uva, Jerusalem khopi kasah phat diu ahitai. Nanghon vang hiche Jerusalem khopia hin chan ding jong nanei pouvin, thaneina imacha jong nanei pouve, kati. Athutheng simdohnau Pathen phattheiboh peh uhen lang. Hiche hi kamipa toh keima kikah a kathupeh banga abol le keiman Nehemiah kahoupi a kasuhdam kit bangin nanampiu keiman kalhen nangho kachate lhagaova bou hilou tahsa jong katun ding nahiuve. Kamipan hiche thupeh hi nangman nabolte dinga keima thupeh ahi. 42. Ajeh chu ventun nangho nakulbang u achimpon, nagam u meiyin akah a, akihalgopna khatcha aumpon, ahin tunin kahouin theng le kamite suhchimit in aum gam tauvin. Keiman nangma katun masangin nataona le nathumna chu tunia keiman kadonbut nahibouve. Ajeh chu keiman kahesoh keije. 43. Nangma hinan kipanin lang ana bol tale chun nabol ding keiman kamupoi. Tunin nangma kipanin lang keiman hiche nam mite dinga katun nahijeh in nana thumna le nana taona ho banga tunia keiman kadonbut nahin kahouin theng ho le kamite tampi suhchavei in aum gam tan. Hiche tahsa guh hilouvin lhagaova jong tundoh kit dinga keiman najui dinga kathupeh ahi. 44. Hiche tahsa thil ho hi nangman kisuhboipi tahih in, keiman ngaito nang kate. Keiman kangailut kachate ho, mite ho hi tahsa houin sangtah in asa gam tauvin, lhagaova houin achim gam tan, hiche lhagao in tungdoh kit dinga keiman kanganse nahi. Tunin nangin atahsa diu le nangailut hi hunsah tan, phatsah tan, keiman pha kasa tai. Tun alhagao diu joh khohsah tan, ajeh chu tahsa nakhansah, nakhohsah hi keiman kahen, keiman natuhpeh nange, hiche tahsa keiman natuhpeh nange. 45. Hiche houin chim ho, lhagaova mathah ho tungdoh kit dinga, hiche nang toh kei kikah a ikihouna le ikitepna ahitan, hiche lhagaova houin chimsa ho tungdoh kit dinga keiman natoh dinga kadeisah kathupeh ahi. Hiche eini kikah a ikitepna ahi. 46. Ajeh chu keiman Nehemiah kamanchah dingin lengpa lei le lengpa muna keiman kapuidoh a, hiche nam alhutasa le kulpi bang chimsa tungdoh kit dinga keiman kakoudoh banga, nang jong lenga katunsa nahin, atahsau nakhohsah nahi phatsah tan, keima lungdei lama alhagao khohsah tan. 47. Ajeh chu alhagao nakhohsah teng, atahsau jong, alhagao jong, ani nia khohsah le ahe hingjingna Pathen u keima kahi. Hiche nam mite tungdoh kit dinga Nehemiah toh keiman kitepna kanei banga, tunia nang toh keima kikah a hiche tungdoh kit dinga keiman kadeisahna thua kahoupi nahi. 48. Hiche nam lhutasa, hiche nam kitungdohna dinga hi tun nangho atahsan ho dinga keima lunglheina nasudoh pan tauve. Kalenggam lo dinga keima neitahsan nauva, nachunguva kalunglheina kachate nahinau, hiche kathua kahoupina. 2 Corinth bung 5 chang 1 apat 21. Ana simpan kit tauhite. 2 Corinth bung 5 chang 1 apat 21. Chang 1na. Hiche pon in tobang kaleiset in u hi kiphilha jongle, khut a sah lou tonsot in Pathen a kona kisa in dat chu vana kaneije, ti kaheuve. Chang 2. Keiho hiche sunga pengpenga vana kona kachenna dingu in chu athua kivon ding ngaituntuna um kahiuve. Chang 3. Chuchea athua kakivon tengule, sagoh kiva kaum lou dingu ahi. Chang 4. Kapenpen jiu hi, hiche pon in kachen uva, pohgih kapoh jiuva penga kahiuve. Hiche pon beia kaum nom hih uva, hinna chun thi theina hi aval lhuma, pon athua kakisil uva, kakivon theina dinguva, kapen jiu ahi. Chang 5. Chule chuche dinga eigoa chu Pathen ahi. Khamgahna a lhagao eipeh uva chu ahi. Chang 6. Hijeh a chu lungngama kaum jingu ahi. Chule hiche tahsa ina kachen laiseuva hi Pakaiya kona gamla chenga kahi ti kaheuve. Chang 7. Ajeh chu keiho tahsa vanga chon kahiuve. Polam mutheiya chon kahipouve. Chang 8. Lungngama kaum u ahi, lungngama kaum u ahi. Tahsa umlouva Pakai koma um kanom jouve. Chang 9. Hijeh a chu ina um u jongle, jeng um u jongleng, um hih jong uleng, kadoi u chu ama lunglheina a um kahatup lhen u ahi. Chang 10. Mitin in tahsa thilbol apha hile ase hile, athilbol dungjui chea atohman asan cheh ding theina dinga, eiho ibonchauva Christa thupi tanna anga chu ikilah cheh dingu ahi. Kichamna kin bol. 11. Hijeh a chu Pakai kichat ji kahet jeh uva, miho kajol leu ahi. Ahivangin Pathen anga kilang jingin kaum nauve. Chule nangho se le pha hetna jong kakilang jing ui tin kakinem ui. 12. Nangho henga keiho hi kichang vahchoi kit kahiuvem? Chuti ahipoi, lungthim thua hilouva, kam sung lama kisongte chu nadonbut theina dinguva, keiho lama kisonna naneina dinguva, lungthim kapeh joh nahibouvui. 13. Kangol uleh Pathen a dinga kahiuvin, kachih thei uleh nangho a kahiuve. Chang 14. Christa ngailutna chun kacham louva eisol u ahi. Hitihin kagel ui, mi jouse thi khela khat athi ahile, mi jouse chu athi ahitai. 15. Chule ahing ho chu amaho dinga hing hitalouva, athi khel uva thia thoukit pa ding joh a hing ahi theina dinguva, mi jouse thi khela thi ahi. 16. Chuti ahi jeh chun, tukal a lhah in tahsa lam dola koima kahe tapouve. Chuti chu ahin, masangin Christa chu tahsa lam dolin he jong uleng, tua kalin hetapouvinge. 17. Hijeh chun koi hile Christa a um chu akisem thah ahitai, ahi, alui chengse chu amang gam ahitai, veuvin athah ahitai. 18. Ahivangin Christa vanga ama le eiho eisuchama Pathen in chuche kichamna thu lhacha lia chu eipansah u ahin, hiche Pathen a kona chu hiti imacha, ima jouse hung kon ahi. 19. Hiche kichamna thu chu Christa a Pathen uma vannoi leiset mite themmona sun louva, amatah kichamna abol joh ahi. Chule chuche kichamna thu chu keiho eipehdoh u ahi. 20. Hiche jeh a chu Pathen in keiho lengpa laiya eipansah uva, keiho a kona chamna athum ahi. Ahin, keiho Christa dinga palai kahiuve. Christa dinga kathumnau hiche ahi. Pathen toh kicham uvin, kicham un. 21. Ama chu Pathen chonphatna ichan theina diuva, chonset helou helpa chu eiho khela chonsea asem ahitai. Athutheng Pathen phatthei boh peh uhen. Kachate neiho phatchenna ahi. Tunia keima eitahsan nau ana ngaiphauvin. 49. Nangho lunghem hih uvin, lungthoi hih uvin, kipah jo uvin. Ajeh chu hiche leiset hi nangho a dinga keiman kakoi ahipon, tonsot joh chu nangho a dia keiman kakoi ahi. Tuni lungmonna nanei u hi chomcha a dinga keiman kakoi ahipon, tonsotna lungmonna nanei theina diuva keiman kakoipeh nahiuve. 50. Veuvin, tunia nangho dinga thuhuh kasei hi, keiman kasei ding kasei pan naipon, nangho mihing lunggel a ngaiho dingin, namihing hina uva chimchahna tam inte, ahin lhagaova ngaiho din kipana le hatna hijing jo hen. 51. Nangho atahsan ho ding bouva keiman hiche thu hi kaphon ding ahi. Veuvin, keiman thutep kanei jingin, keiman Abraham kakouvin, ahaosatna le apu apa gam ahaosatna dalhah a, akiuva keiman Canaan gam kajutsah ahin, akiuva keiman kakou ahi, keiman achunga kitepna kaneije. 52. Hijeh chun keima eitahsan jalin aman adalhah in, apu apa umkhah louna le amun hetkhah louna muna keiman kasolin, tahsan vangin keima thupeh ahin juijin, keima thupeh anitnin, keiman hiche adalhahna mun sangin phattheina ajat soma keiman kapeh ahi. 52, 53. Veuvin, keiman Mosi kakouvin, alengcha hina a kona, Pharaoh cha le thisan a kon ahilou vangin, lengcha hina a konin keiman kakouvin, aman hiche keima thupeh joh chu angaisangin, angaisah in, atui neh a hinkho nomtah a man sangin, keima thupeh nitna genthei thoh chu anom jon. Hiche kathupeh anitna le kathupeh banga achon jalin, akitepna achunga kalhunsah e. 54. Veuvin, keiman Elijah themgao keiman kana kouvin, keima thaneina Baal themgao, themgao dihlou ho sumang dingin thaneina kapeh uva, kidintepi dingin keiman kana kouvin. 55. Veuvin, keiman Noah jong kana kouvin, hiche chonsetna le nopsahna mang ho lah a konin keiman kakoudoh in, hiche nopsahna ho sangin keima thupeh anit in, gentheina akilhen in, kathupeh nitna in kum 100 val genthei tah in hinkho amangin. Ahin veuvin, keiman Abraham kakouvin, kathupeh athon pon, keiman Mosi kakouvin, achunga kakitepna athon pon, keiman Noah kakouvin, achunga kakitepna bangin huhhingin apangin. Keiman Elijah kakouvin, Baal themgao ho lah a keiman kamolphousah pon. Chang 56. Veuvin, tunin keiman nangho kakouvin, nagalmiteu le nangho dou dinga hung kisa ho maiya keiman kakijumsosah pouvin, hiche sang chun kangailutna ocheng jahna naneilo tauve. Keiman Abraham kakouva, ale soma phatthei kaboh bangin, Mosi chunga kakitepna bangin, Elijah themgao chunga kakitepna bangin, Noah chunga kakitepna bangin, nangho chunga kakitepna jong khatcha thon ponte. 57. Hiche thuguh jong hi keiman nahil kit uvinge, ngaiphauvin, nakon u vu a vu but lou, atahsan lou ho dinga. Ajeh chu amahon Diabol mun ape tauvin, hiche Diabol mun apehna uva chun, tahsanna a lhadai ding le tahsan lou dia kigellhahna lungput in alo dim tauvin, kigellhahna anei tauve. 58. Tunin keiman vannoi dinga kapeh kathu a Bible aseina hi, Abraham kakouva kitepna kapeh hilou ham? Keiman Abraham kakouvin phatthei kaboh masapon, kathupehna anit dungjuiya kona keiman hiche phattheina chu kapeh hilou ham? Mosi kakouvin jong nopsahna kona genthei tah a phatepna kakouna achunga kateppeh alhung ding ho jong aman ahechom dehpon, hinla kathupeh anit jeh a kona keiman phatthei kaboh hilou ham? 59. Hiche Noah in kong ato khu nop dinga nagel u ham? Hinla keima thupeh a kona ama le a inkote bou huhhinga um hilou ham? Keiman achunga kitepna kanei hilou ham? Ajeh chu keima hingjing hatchungnung Pathen kiti, keima bou kitem ngama kahin, keima tailou hiche vantil gilou ho le leng le lal dang ho, thilsem namkim jouse, hitobanga koimacha kitem ngam koi um em? 60. Ajeh chu amolsosah le ijakai thanei hatchungnung Pathen, Alpha le Omega Pathen, keima bou kitem ngama kahi e. Hijeh chun veuvin, vannoi dinga kapeh kathu, Bible thu jong keiman kitepna kapeh hilou ham? Noah chunga jong kakitemin kalhunsah tan, Abraham chunga jong kakitemin kalhunsah tan. 61. Mosi chunga jong kakitemin alhung tan, Elijah chunga jong thanei dingin kakitemin kajosah tan. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u, vannoi galjou dinga kitema vannoi huhdoh dinga hungpa jong kakitepna bangin vannoi kahuhdoh tan, gal kajou tan. 62. Tun nangho nam mite kahin vilna hi, hiche jong hi nanghon natahsan thei pouve. Nangho tahsanna le tahsan lou vanga keima hunga hung lou ding jong kahipon. Ajeh chu vannoi jou dinga kitema kahunga kajo banga, nangho vil dinga kakitepna molso dinga keima hung kahi bouve. 63. Ajeh chu hiche vannoi kahuhhinga kakitepna banga nangho vil dinga kakitepna jong hi kamolso ahi bouve. Gelpha uvin, keima hingjing hatchungnung Pathen kiti hi atil a pat a hung kitema atonsot geiya kitem kahi. Ajeh chu keima tailou thanei hatchungnung aumpon, keima thusah le keima kitepna bou chu lhung ding ahi. 64. Chonsetna a kona nalhah uva, tonsotna thina ding muna naum uva, hiche vantil gilou Satan a kona chonsetna nalhah uva kona jong huhdoh dinga keima kitem kahin, keima eidouva hiche chonsetna nalhahna uva kona keima amatah koma hiche vannoi huhdoh dinga kitem kahin, kakitepna bangin keiman vannoi kahuhdoh tai. Hiche chonsetna nalhahsah pau koma keima kakitemin, hichu keiman cross a kajou tai. 65. Kipah uvin, tunin keima jong kakitem kit e. Tonsotna huhhing nachan uva, van mun loupi tah nalo uva, van mite le seraphim ho toh keima neivahchoi khom uva, nomtah a van mun nalhun theina diuva, keima kitepna le kagonpeh nau nikho phat ho jong hung lhung ding ahi. 66. Gal kajo ding kakitep bangin hiche van muna loupi tah a galjona lasa a, keima neivahchoi khom diu jong keima kitepna ahi. Tun nachung uva kahin vilna jong nanam sung uva atahsan lou natam nalai uvin, atahsan ho lah a jong ahegil nailou naum nalai uve. 67. Tunin nanghon hiche ana ngaipha uvin, vannoi gal kajo ding kakitepna bangin keiman gal kajou tan, tahsa hiche leiset kadalhah ding, van mun kache dinga kakitepna hi nanghon nahetthem naipouve. Keima kache a, nangho naumpi diu le nalhamon diuva navil diuvin keiman Lhagao Theng naumpi diu le nalhonpi diu le navil diuvin kahin sol ding ahi, tia kitem jing Hatchungnung na Pathen u chun, tuni hin nangho kaumpina, kalhamonna, hiche go kiu hilouvin, nangho kalhendoh kachaten, namdangte chu keiman kaumpina le kalhonpina akijah nauvin, ahin nangho kalhendoh kachaten vang, nanghon tahsa ka-o najah tei diu, lhagaova kahin vil diu, kakitepna banga kadeilhen kachaten, hiche ka-o najah nadiuva keiman tahsa mangcha a lhagaova kahung vil nahiuve. 68. Keiman hiche leiset a kaseijui hon keima eilhalel uvin, ahin keiman lhamonpi ding le nalhonpi diuva keiman Lhagao Theng tunia navilpau keima kahi. Tunin keima tahsa tah in na Pathen u kahi tin hung leng hichu alhem lhagao ahi tia nasei diu ahin, hijong ahi. 69. Ajeh chu keiman lungmonpi ding le nalhamon diuva, naumpiuva, nalhonpi diuva, nadalhah talou diu le nahin vil diuvin, keiman lungmonna lhagao, Lhagao Theng kahin solpeh ding nahiuve tia kakitepna bangin, keima tahsa hung talouvin, hichea lhagaova lungmonpi ding le nalhonpi diuva, nahin vil diuva kakitepna bangin tuni nangho kangailut kachate kahung vil nahiuve. 70. Tunin nahin vil u hi hiche tahsa ahipon, hiche kami manchah teni jong ahipon, kalhacha teni jong ahipon, thildang imacha ahipon, hiche leiset a kaseijui ho koma kakitepna banga nangho hi nam vangpha, mi vangpha nahiuve. Ajeh chu hiche vilna hi tahsa kalhen kami Israel ten keima eina kisan talou jeh uvin nangho kalhen nahitauve. 71. Hiche jeh chun amaho chan ding chu chang thei talouvin, nangho chung joh a hi keiman kachan a kalhunsah nahitauve. Veuvin, hiche jeh a chu amaho khu tahsa kalhen ahiuvin, nangho hi lhagaova kavil le kalhen nahiuve. Hijeh chun hiche vannoi dinga kana houpia jong chun ana hethem tave leu, cross a jong eina khenbeh pouvinte. 72. Ajeh chu keima eikisan lou diu jong keiman kana hetan. Hijeh a chu achunguva hiche thil loupi tah lhung ding hi alhung thei tapon. Hijeh a chu hiche thil loupi tah nam khat chunga lhung ding kakitepna chu amaho chunga lhung thei talouvin, hichu nangho nam chunga kalhunsah ahitan, nam vangpha nahiuve. 73. Hiche loupi tah chu ana hethem tave leu, cross a eina khenbeh pouvin tin, hinla amahon eina kisan tapouvin, hijeh chun loupi tah achunguva lhung ding loupina hi ana hethem tave leu, eina kisan a cross a eina khetbeh lou diu ahin, hiche loupi tah khat in nam khat chunga lhung ding ahi tia keima kana kitepna chu nam khat kalhendoh a kalhunsah angaijin, hijeh a chu tunia nangho chunga kalhunsah a, nangho nam kalhen ahitai. Hallelujah. 74. Mi hampha nahiuve, tahsa kalhen kamite sangin, lhagaova kachate nangho kangailutna asang joi. Nun acha noichep lai sumilin, heimilin, dalha thei jongle, napau hingjing ngailutna in nangho kangailutna kasumil thei pon, adai thei pon, kanam deilhen kami Israel te chunga jong kaseijin, Vo Israel, kangailutna adai thei poi, katin tunin, hiche ngailutna sang chun nangho kangailutna asang jo tai. 74. Hijeh a chu keiman hiche nam mite kaloupina chan theilou phat uvin, veuvin keiman thil loupi tah khat tun, Gabriel in hiche loupi tah thil chu ahin chojin, keima khut in ahin koitan. Hiche hi nangho nam vangpha nahiuve. Kipah uvin tunin nangho mihing tahsa lunggel a hiche vantil gilou thaneina keiman Michael kalahsah a, tenggol chu tahsa thudol a vaihopna ahin, adom dingin koima nalhing pouvin, um jong naum pouve. 76. Ahin tunin hiche tenggol chu kei dingin lohsuh umtah ahibouve. Hiche Shiva tenggol chu ahi. Ajeh chu hiche Thaneina chu vantil gilou hoa kona ahin, hiche chu tahsa vaihopna tenggol ahibouve. Veuvin, tunin thil loupi tah nangho chunga kakoi ding ahi, aloupi tave, aloupi tave, aloupi tave. 77. Tun hiche hi tahsa tenggol ahipon, vantil gilou ho tenggol jong ahipon, leng tenggol jong ahipon. Tunin hiche tenggol hi Mosi thaneina tenggol, kamipa chunga keiman kakoi ahitai. Hiche hin amite, nangho nam mi, kalhen kachate nahinau, nunnem tah a keima thupeh bang le tonsot geiya keima thupeh banga ama mopohna a namapui diuvin keiman kalhen a, hiche Mosi tenggol chu ama chunga thaneina kakoi ahitai, Evangelist Thanglinsei aseina ahi. Kakisongpoi Pakai, atina ahi, Evangelist pu in. 78. Veuvin, vantil ho khun Hatchungnung Pathen in koi chung bep ma, koi nam mite chung bep ma, hiche thaneina hi akoi kit tade o, ati lai uvin. Veuvin, hiche nam mite chunga hin akoi tai, atiuvin, akipah uvin, o asam uve. Mi hampha nahiuve, Evangelist Thanglinsei. Kakipah uve, Pa, keiho chan dingin akilompoi, Pa, i kalo diu hitam? O loupi pen, sauvin, ajeh chu hiche thaneina mitlhi a nakilodoh u ahibouve. O loupi pen, sauvin. Mipin kam bem bem le o thong jeh joh a kisakhom ahi. 79. Sauvin, aloupi ta, hallelujah. Sauvin, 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 nasah u ngaije. Mipin, kamit in Pakai hung ding loupi tah chu amutai. Kam bem bem a, o thong jeh joh a kisakhom ahi. Veuvin, tu pettah hin keiman neivahchoina o chun Joshua in kathupeh anin a, kulbang achim bangin, nanghon jong nagamsung uva Satan muthim vaipo ho kulbang nasuchim tauve. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. 80. Ajeh chu nanghon hiche hi lamdang sa hih uvin, keiman kana seisa hilou ham? Ajeh chu Joshua in ama thaneina vanga kulbang asuhchim hilouvin, keima thupeh anit jal a kona hiche kulbang chu chim ahibouve. Hiche banga chu keima thupeh nanit uva, keima neivahchoinau, khong le dah toh keima neivahchoinau ogin chun hiche vannoi muthim vaipo kulbang chu asuhchim ahi. 81. Ajeh chu hiche vahchoina hin keima eilunglheisah pen in, hiche nakhong gin u agingpa chu asuhchim hilouvin, nakhong nadah u na-o uva keima neivahchoinau gin ngai chun asuhchim ahipon, hiche chu Michael thahat in apangin akihanlah in, hiche Satan kulbang chu asuhchim ahi. Ajeh chu Joshua in Jericho kulpi chu apengkol le akhong adah toh aginna asuhchim ahipon, atumging akhong adah toh keima eivahchoina chu Michael tha a panga hiche kulbang chu asuhchim ahi. Hallelujah. Jericho kulpi suhchim jong chu Pathen in Michael amanchah kit ahi. Chujong chu thuguh khat ahi, kipa um e. 82. Tunia keima thupeh banga nachon uva, kathupeh nanit chan uva, keiman kapeh kavantil Michael atha a panga nangho dinga gal nasatpeh jing uva, hiche thaneina chun nangho dinga mangcha a tong dinga gotsa um jing ahi. 83. Tunin gel uvin, vannoi mite hon jong mi hampha ahiuve atiuve. Van mite le vantilte hon jong alungdonpi uvin, ajeh chu hiche Mosi thaneina tenggol kapeh hi vannoi, vana jong leiya jong peh ding keiman kana mu jou pon, akhang, akhang, akhangin keiman kana holin, hiche chang thei ding peh ding ana um pon. Tunia hiche thaneina chang nam mite hi avangpha uve, nam vangpha ahiuve atiuvin, van mite jong alung u adong e. 84. Keiman akhang, akhang, akhang achin, khang 10, khang 100 achin nunga jong keiman kana mu pon, ahin tuni nangho nachan u hi van mite kiu hilouvin, vantilte jong alungkham uvin, hiche nam mite hi nam vangpha ahiuve atiuve. Hallelujah, praise the Lord. 85. Tun kalhachapa Evangelist Thanglinsei jong Nakigel a nangma mihing hina a najo thei thil ahipon, keima neitahsan a, keima neikingapna a bou, hiche thil hi nangman najo ding ahibouve. Ajeh chu keiman Mosi kapeh a nunnemna le amite ngailutna le khohsahna jal a keiman hiche lungput khu anei jeh a keiman kana peh ahi. 86. Hiche tobang peh thei ding keiman leiset a khang 10 khang 100 in jong kana mupon. Tun nachunga kakoi thil hi lungkham hih in, lungdong hih in. Keima a kingam jing inlang, namite napuihoina dinga keiman kadeisah a hiche nakipuihoina diuva kapeh nahibouve. 87. Hiche jeh chun hiche tenggol a chu thaneina keu bou ahipon, ngailutna le lungnemna jong jao ahi. Tunia kalhachapa hiche achan hi nangho lungkham hih uvin, keiman mi achan ding kapeh a, kaphatthei ding tengle patep louvin keiman mi kakoi ngaipon, hiche muthim thaneina Satan toh kidintena a galjona keiman kapatepna ajo tah jeh a, keiman hiche thil hi kakoi ahibouve. 88. Ajeh chu keiman Job chu phattheina kamasatsah pon, ama chu keiman kapatepsah in, hichea chu keiman phatthei kaboh ahi. Abraham jong keiman a-inmun aloumun kadalhahsah a, kapatep a chu ajo phatna keiman kapeh ahin, ajeh chu nachan hi lungkham hih in, keiman patep louvin ana pe leng Satan in beicha khena najo ding chu keiman kahet jeh a, hiche patepna chu najo chan a, keiman nanga dinga hiche kakoisa chu nangma nakichan ahibouve. 89. Ahin tun nangma kamite ngailut le nunnema keima thupeh le keima gamtip le ka angsunga nahin pui dingin keiman nangma chunga hiche thil hi chu keiman kakoi ahitai. Hiche nanga ding bou phattheina le hamphatna ahipon, namite ding joh a hamphatna ahijoi. Tunin nangma a kakoi thil hi, hiche thil hi ana hetsah masat ing kating, nachunga ana koi pei leng, melmapan asuhboi a hiche hi jang thei louva naum ding chu keiman kaphal poi. 90. Tuhin gelin ngaiton, nangman athaneina lhingsetna najah ding ahitai. O mi hampha nahiuve, iti hamphatna hampha nahi tauvem. Tunin nangho leiya mite nahi tapouvin, veuvin, vanleng chate nahi tauve. Nanghoa kakipana le kalunglhaina kim jing ding ahi. Hallelujah. Praise the Lord. 91. Kalhachanu Evangelist Chinkholam asei ahi. Hin sol uvin, ama chunga hi kalunglhaina hiche leiset chung bou hipontin, vana atonsotna kalunglhaina achunga kangap jing ding ahi. Ajeh chu keiman ama hinkho hi Job toh kana tetha ahin, ahima bah ahi. Ajeh chu patepna jouse le kidintena jouse a, keima hatna songa galjou jinga, tahsanna galjou jing, keiman kangailun, kangailut kalhacha, ti tapong katin, kangailut kacha, kacha deitah kati ahi. 92. Tun nang nama uva, nangho amasapen che tapouvin natin, nalhonpi diu le namakai diuva, nachena tin uva, napui diu Michael vantil thanei tah, thahat tah, namakai jing diu ahitai. Tuni nangho van mite nalunglhai piuvin. Tunin leiya miten musit le kidah le thenin namu uve, naum uve. Chuteng hule kipah uvin, vana hingjing hatchungnung Pathen chate nahi tah jeh uva, hiche vannoi miten nahot uva, namusit uva, nathet diu mong ahi. 93. Ajeh chu hiche mite hin ahepouve. Amaho pansahna le atilkhou u chu Diabol, milhem chavei, milung chavei, milung sung sumo pui chavei pa lheplhahna a lhate ahiuvin. Tunia hi ahin tilkhou pau lungputna khu nathet uva, nahot uva, namuda u ahi. Ahin, hiche teng khu le kipah uvin, van miten nakipapi uve, nahetpi uvin, vantil hon nalhonpi uvin, nalhonpi tengule, hiche atilseu vantil gilou ho khun naengsetpi u ahibouve. 94. Ajeh chu tunin hiche vannoi mite thet le hotnin um jongleu chun, vanmiten kipana le vanmiten akipapiu le athanoppiu pen nu, hingjing hatchungnung Pathen chate nahitauve. Tunin kalhachanu chunga kalunglheina hi nangho kalhen kachate chunga jong, nangho kalhendoh kachate chunga jong phattheina kalhunsah tai. 95. Ajeh chu mi atahsan chan khompi chu thilpha achanpi ding mo ahi ti keima thupeh ahi. Ama chunga kakoi achan thil ho hi nangho jong nachan thau ahitai. Ajeh chu keima thupeh banga koi hijongle mi atahsan khat chun atahsan chan khompi chu thilpha achan khompi ding ahi. 96. Tunin ama achunga hi keiman thil imacha ka-it pon, achunga keiman phattheina jong sutang pong katin, achunga pa keima lungbou ahol jeh in keiman achunga it imacha kaneipoi. Hiche jeh chun tunin keiman nangni chunga jong najui diuvin, navengbit diuvin, Michael thaneipen ahatpen keiman nangni chunga kakoi tai. 97. Hiche hin thilse bou hipontin, thil ijakai nasuhat diu le, naching diu le, navengbit diuva keiman kakoipeh ahi. Ajeh chu keiman kitepna sa ahin, keima sei, keima eiging jing ho chu Pakai vantil in ngahmun asahpeh ding ahi. Nangho hamphatna vang leiset a koi namdang chunga, koi mihem chunga jong koi thei tapong kate. 98. Mi hampha nahiuve jeh chu kadeilhen a, cha a kasah kachate nahi jeh uvin, keiman hiche thil hi nangho tobanga namdang le midang chunga hiche thil loupi ho hi koi thei taponge. Nalunglheinau koiya kon ham? Keima hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega thaneipen hatchungnung na Pathen uva kon ahibouve. 99. Nanghon tunin nakipanau, nalunglheinau keiya kon ahi jeh in kipah uvin. Ajeh chu hiche thil hi amang thei ahipon, gucha hon jong gu thei pontin, vantil gilou hon jong gumang thei pouvintin, mihem koi hile hiche thil hi sumang thei ponte. Ajeh chu van Pathen keiman kangailut kachate dinga kathilpeh ahi jeh in koiman sumang thei ponte. 100na. Keiman kami Israel te kana pui lai nikho ngailou dinga neigel u ham? Ahin tunin nangho nachang tauve, kipah uvin, ajeh chu amahon achihna uvin ana simjo tauvin. Keima kahungna nikho amaho thisan le tahsa kahung vangin, keima eina kisan tapouvin. Tunin nangho kavilna lhagaova keiman kami Israel tahsa amaho kavil a, tahsa vannoi gal kajona dingin kakitepna amaho chunga kana koiyin eikisan pouve. 101. Ahin keiman kajouvin, ahin tunin lhagaova nangho chunga naumpi diu le nalhonpi diu le keiman nahung vil diuva, keiman kahung vil diuva, cross a kakitepna kajo banga, lhagaova kahin vilna ding nikho tuni, nangho kahin vilna nikho hi, kakitepna, keiman kahin supilhing tan, keiman kajou tan, hijeh chun tahsa kamilhen Israel te chunga kakitepna kajo bangin, nangho chunga jong lhagaova kahin vil a, kaumpi jing ding ti kakitepna keiman kamolso tai. 102. Mi hampha nahiuve, van muna lekhabua min kisun chate nahitauve. Keima kalung alheije, nachunguva kakipana achungnunge. Tun namelmateu le galthua kahoupi nom tapon, ajeh chu hiche thil ho le hiche thu ho chu keiman seikhamin kagel pon, hiche tahsa thu ho hi keima dingin phatchomna aumpon, keima vang van thua bou kahoupi ding nahiuve. 103. Kahung kit ding hettohsah dinga Gabriel kahin sol kit ding ahi. Hiche kah chun nachunguva lungmonna le kipana le nunnomna nachunguva um jing tahen, keima hung kit ding kahi. 104. Keima che tange. Pathen Lhagao Theng kamsung soh ngaiho jouse chunga Pathen in phatthei boh tahen, kakipah e. Amen.